Fel yn galwad i aroli heno yw Psalm 134. Dewch, bendithiwch yr arglwydd, holl weision yr arglwydd sy'n sefyll liw nos yn hir arglwydd. Codwch eich dwylo yn y cysigr a bendithiwch yr arglwydd, bydded i'r arglwydd eich bendithio o Seion, creawdwr nefoedd a deilad. Wel, gawn ni ymateb nawr gyda'r emyn cyntaf heno, clodydd anfeidrol sydd i Iesu gwyw. Fy iodd, fy rhan, fy mara bywiol yw. Ynddo rwy'n byw ac arno rhodd yn hwys. Gwaredu na rhag distryw angen dwys. Ein darlleniad ni heno yw llythyr yr Apostol Paul at Philemon. Bydde na ddim llawer o feistri oedd yn Gristnogion yn amser y Testament Newydd, ond mae Philemon yn un ohonyn nhw beth bynnag. Ac mae'r llythyr yma, wrth gwrs, yn apelio iddo fe dderbyn gwas yn ôl. Paul, carcharor Crist Iesu, a Timotheus ein brawd at Philemon, ein cydweithiwr annwyl, ac Apphia ein chwaer ac Archippos ein cydfilwr, ac at yr eglwys sy'n ymgynnull yn y dydd. Gras a thangnefedd i chwi oddi wrth yw ein tad a'r arglwydd Iesu Grist. Rwyf yn diolch i'n Duw bob amser wrth gofio amdanat yn fy nweddiau, oherwydd fy mod yn clywed am dy gariad a'r ffydd sydd gennyf tuag at yr arglwydd Iesu ac at yr holl sant.
Rwyf yn deisir y bydd y ffydd sy'n gyffredin i ti a minnau yn gyfrwng effeithiol i ddyrnhau y dealltwriaeth o'r holl ddaioni sy'n eiddo i ni yn Grist. Oherwydd cefais lawer o lawenydd a symboliad trwy dy gariad, gan fod calonnau'r saint wedi ei lloni drwy ti fy mrawd. Gan hynny, bod gennyf berffaith ryddid yn Grist i roi gorchymyn i ti ynglyn â ddyletswydd, rwyf yn hytrach ar sail cariad yn apelio atat. Ie, y fi Paul a mi'n llysgennad Crist Iesu, ac yn awr hefyd yn garcharol drosto, apelio ar rwyf atat a ran fy mhlentyn Onesimus, un y deithim yn dad iddo yn y carchar. Bydd gynt yn fydd i ti, ond yn awr y mae'n fuddiol iawn i ti ac i minnau. Rwyf yn ei anfon yn ôl atat ac yntau bellach yn rhan ohono fi. Mi hoffwn ei gadw gyda ni, mwyn iddo weini arnaf yn dyledu tra byddaf yn harchar o achos yr efengyl. Ond mi fy nhw'n gwneud dim heb dy gydsyniad di, rhag eith garedigrwydd fod o orfod, nid o wirfodd. Efallai yn wir mae dyma rheswm iddo gael ei wahanu oddi wrthyd dros dro, mwyn i ti ei dderbyn yn ôl am byth. Nid fel preithwas mwyach, ond fel un sy'n fwy na preithwas, yn frawd annwyl. Annwyl iawn i mi, ond annwylach byth i ti, fel dyn ac fel Cristion. Os oed felly yn fystyried i'n gymar, derbyn ef fel pe baid yn fy nerbyn i. Os gwnaeth unrhyw gam a thi, neu os yw yn dyddyled, cyfrif hynny arna fi. Rwyf fi Paul yn ysgrifennu am llaw fy hun. Fe dala fi yn ôl, a hynny heb sôn dy fod ti'n fyledu sy'n mi hyd yn oed amdanat y hun. Ie, frawd, mi fy nhw'n gael ffabr gen i ti yn yr arglwydd. Llona fy nghalon ni yn Crist. Rwyf yn ysgrifennu adat mewn sicrwydd y byddwn i fyddhau, gwn y byddwn gwneud mwy nag yr rwyf yn ei ofyn. Yr un pryd hefyd paratoa leti i mi, oherwydd rwy'n gobeithio ac aberhoi i'ch fi mewn ateb i'ch gweddiau. A mae Epaphras yn hyd garcharol yn Crist Iesu yn gygyfach, a Marc, Aristarchus, Demas a Lyc yn hydweithwyr. Gras yr arglwydd Iesu Grist, fyddo gyda'ch ysbryd chwi. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd, gawn ni gydweddio. Ein harglwydd a Duw, ein tad nefol, ein tad drasol. Diolch i ti am gael dod eto ger dy bron, yn enw ac yn heiddiad ac yn hyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Mae arglwydd i ni yn dod at ein gilydd, yn ymgynnull yn enw yr arglwydd, ac i ni'n cofio'r addewid y byddi di gyda ni yn y canol. Ac i ni'n gwylio hynny heno. Byddwn ni'n ymwybodol o dy bresenoldeb di o arglwydd gyda ni, ac nid ar yr ochr, nid yn yr ymyl, nid tu fas, ond yn y canol. Dyna le ni am i ti i fod, yn ymddisgleirio yn y canol o arglwydd, yn cael dy ddyrchafu yn ein plith ni. Oherwydd ti sydd yn deilw o hynny. Ac o arglwydd, ti ein Duw ni, Iahwe, Jehova, Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Yn dad, yn fab, yn ysbryd glân, ti sydd yn deilw o'r gogoniad i gyd. Y mawrhydi, y nerth, y doethineb a'r fendith, ti bu ar cwbl arglwydd, oherwydd y bod ti'n ddew, dyrchafedig. Ti sydd ddew, nid ni o arglwydd. Dy bobl i ni, rhai wedi ei creu gen i ti, ac wedi ei creu o'r newydd. Dy bobl di i ni o arglwydd. Ti bu ar byd yma i gyd. Ti bu a ni fel dy bobl yn yr eglwys. Ti bu a popeth arglwydd. Ac i ni'n hollol ddibynnol arna ti. Ac i ni yn falch o gydnabod hynny hyn o eto arglwydd. I
gynhaliaeth. I ni'n diolch arglwydd ac yn rhyfeddu y ffordd wyt ti'n yn cynnal, yn gyffredinol nawr o ddydd i ddydd. Ac o arglwydd i ni'n diolch yn fwy ac yn gorfoleddu yn yr Efengil. Efengil dy fab, Efengil gras, Efengil yr arglwydd Iesu Grist, Efengil y bywyd tragwyddo, Efengil sydd wedi dod ar ryddhad i ni o arglwydd, rhag caethiwed ein pechod ni. Ac o arglwydd i ni yn rhyfeddu, i ni'n gogoneddu denw ni, dy fod ti wedi trefnu, wedi meddwl ymlaen llawn, yn dy gariad i'r mab i ddod yn ddydd, iddo fe fod yn gyfryngwr, yn dduw ac yn ddydd, i bontio rhwng Duw a dynion. O, i ni diolch heno am yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n dymuno gogoneddu yr arglwydd Iesu Grist. O, arglwydd sancteiddiau dy enw, enw Duw, enw Iawe, enw yr arglwydd Iesu. Boed iddo fe gael ei sancteiddio drwy'r byd i gyd, i gael ei ystyried yn sanctaeth ac yn arbennig, fel yr wyt ti yn sanctaeth, o arglwydd yn Duw. I ni dyganfod i fel yr un sy'n yn dda, yn drigarog ac yn rasol. Diolch am yr hyn gawson ni'n atgoffa ohono fe'n bore yma. Wyt ti'n fyw ac yfanod, wyt ti'n fodlon rhoi enw personol Iawe i ni, yn dy fod ti'n cadw dy gyfanod ath bobl. Ac yn wir, mae hynny, i ni'n gweld hynny arglwydd. Ni sy'n anffyddlon, ni sy'n gwyro, ni sy'n crwydro, ni sy'n amau, ni sy'n tynnu nôl, ni sy'n gwneud ei ddynod, nid y ti. Wyt ti byth yn ein gadael yn amddifad, fel wyt ti wedi addo. O, arglwydd, i ni'n canmol dy ffyddlondeb, i ni'n canmol dy air di o arglwydd, dy bod ti'n ffyddlon i ddair ac i ddaddewidion i ni. Dwi'n gofyn i ti'n faddau ni arglwydd am ein diffygion ni fel dy bobl. Ond diolch heno bod ni'n gallu dod fel plant ato ti nawr arglwydd, nid dod at farwr i ni, nid dod at fynydd Seinau ni heno, ond mynydd Seion, a dod at y tad i ni, ac i ni'n edrych ar rhai heno fel plant gyda'i tad. O, diolch am hynny arglwydd, a diolch bod yna ffordd eto i ni gael ei golchi wrth gwrs yn y ffynno gorwyd ar galfariad. Ac o, arglwydd, ni'n gofyn i ti fod gyda ni, ni'n gofyn i ti nerthu ni, ni'n gofyn i ti'n harwain ni arglwydd yn unigol, yn bersonol, ac fel eglwys yn y dyddiau hyn. O arglwydd, ni wedi darllen yn Exodus am Moses yn credu arno ti, bod nhw ddim yn fodlon symud cam, ond i bai bod ti gyda ni. Ac i ni eisiau gweud rhywun beth arglwydd, i ni eisiau wybyddiaeth bod ti gyda ni arglwydd, bod ti yn y canol, bod ti yn cael dy glod, a bod yna anwybyddiaeth o dy bresenoldeb arglwydd, trwy'r ysbryd rhan yn ein plith ni. Gwedio am hynny heno nawr o arglwydd. Diolch bod Iesu Grist wedi i ryddhau a dod i'r byd yma, wedi rhoi hynny wrth gwrs. O, diolch, ffordd oedd e wedi mynd fel oen i'r lladdfa, mynd yn dawel o'i fodd, yn rhoi ei hunan dros bechaduriau, dros bechadur, bios farw, dros bechadur ar y pren. O, arglwydd diolch. A diolch o arglwydd am y Grist o dafwyd, am waed Iesu Grist sydd yn ei glanhau ni, yn ei golchi ni, yn ei cyfiawnhau ni. Ac o arglwydd diolch wedyn ni, bod e'n esiampl i ni hefyd. Ac diolch am y ffordd oedd e wedi gallu wynebu yr eglyd, y casineb, y gwawd, y cwbl, gyda'r golwg ar y llawenydd oedd o'i blaen. Ac o arglwydd, helpa ni fod yn debyg i'r arglwydd Iesu yn hynny, helpa ni yn y byd hwn, tra bod ni yn y corff nawr, i edrych y tu hwnt o arglwydd, i edrych at y llawenydd sydd o'n blaen ni yn y milwth. Llawenydd dy bresenoldeb di, llawenydd dy dderbyniad di, llawenydd dy gymeradwyaeth di o arglwydd, sy'n fwy pwysig nag unrhyw beth. Llawenydd gobrau y nerf. O, arglwydd yn gweddio bydd hynny yn ein sybylu ni yn ein bywydau fel dy bobl, fel dy dyweision ar y ddaear. O, arglwydd nawr ni'n cyflwyno ein gilydd i ti, ni'n cyflwyno rhai sy'n mewn gwendid a llesgedd o arglwydd,
Rhai yn arbennig sydd yn y cartrefi, hyn oed cynnal nhw Arglwydd bendithio nhw. Roedden nhw dan nirfedd, a'i teuluoedd hefyd, ac o Arglwydd rhai sy'n gartre hefyd mewn gwendid. Ni'n cyflwyno rhai sydd yn ymplith ni heno, sydd yn galaru nawr, ac yn gofyn i ti i cysuro nhw Arglwydd, a'i bendithio nhw Arglwydd, bod nhw'n ymwybodol bod ti'n agos atyn nhw yn dy drigaredd o Arglwydd. Wyt ti'n dad yr amddifad ac yn barnwr y gweddwyn. Diolch Arglwydd bod ti'n drigarog iawn tuag ato ni. Ac o Arglwydd ni'n cofio eto heno am sefyllfa'r Wcrain a Rwsia, ac yn dymuno bydd na ddim rhyfel llawn. Yn dymuno ac yn gofyn hynny yn y drigaredd mawr. Neu bydd ddim yn para yn ei hir Arglwydd, y bydd na ni'n gwyddio dros yr arweinwyr fel i fod i wneud am goethineb a gras Arglwydd, ac i fod yn fwy graslon yn ei ffordd o Arglwydd. Trwy gymyrraeth di mae hynny, dim o'i natur ddawna wrth gwrs, ond yn dy drigaredd di o Arglwydd, ac yn o'r uwch lywodraeth di. Ac i ni yn cofio am brodyr a chwiorydd Arglwydd, ni wedi clywed am ei dymuniad nhw, am weddi, i ni gweddio drostyn nhw, rhai yn angen bwyd, a bethau elfennol, cymorth elfennol, gweddio byddwn nhw'n cael ein gloi, diolch am waith, Barnabas Fund, Open Doors ac eraill wrth gwrs, bendithio nhw nawr yn yr amser yma, i ddal i bregethu'r Efengil a rhannu'r Efengil, nertha nhw yn hynny o Arglwydd, a diolch i ni'n edmygu nhw, diolch i ti bod y ffocws yn glir gyda nhw, hyd yn oed mewn amser fel hyn. Helpa ni fod fel yna hefyd. Ac diolch am ei parodrwydd i agor i cartrefi, i'w gilydd hefyd, pan fydd rhai gorfod ffoi, fel maen nhw ffoi, am ei bywydau. Ac o Arglwydd bendithio nhw felly. Ac a bydd yn weld byddi di'n bendithio'r gwaith trwy hyn Arglwydd. Diolch bod pob peth yn cydweithio daioni i'r rhai sy'n caru Duw. Ac wyt ti'n gallu troi'r sefyllfa ryfedda yn fendith ac yn hwb i dy deyrnas di dy hunan. Deled y deyrnas a gwneler dy ewyllus. Ac o Arglwydd i ni yn gofyn i ti nawr i dderbyn ein diolch am ein barad beunyddion. Ni'n gofyn i ti faddau ni, ein pechodau beunyddion. Ni'n gofyn i ti beidio anharwain ni i brofedigaeth Arglwydd. Plis cadw ni rhag temptasiynau di angen. A helpa ni yn ein bywydau Arglwydd. Tro ni oddi wrth fannau sydd yn mynd i'n baglu ni yn hawdd i bechod. Plis. A gwared ni, cadw ni rhag yr un drwg. Ac o Arglwydd ni'n pwyso ar dy nerth di ac yn gweddio mwyn dy ogoniant di ac mwyn dy deyrnas di. Yn enw Iesu Grist. Amen. Gawn ni droi at yr ail emyn nawr gyda'n gilydd. Yn Iesu Grist mae'n gobaith rwydd, un unig bledial fi. Gwawd y byd, yr hyddid yw yr iawn ar Galfari. Amen.
llythyr at yr Effesiaid heno ac penod 6, a mi ddarllenwn ni o adnod 5 i 9. Chwi gaeth weision i fydhewch eich meistri deiarol mewn ofn a dychryn mewn ein plygrwydd calon fel i Grist. Nid ag esgus o wasanaeth fel rhai sy'n ceisio plesio dynion, ond fel gweision Crist yn gwneud ewyllus Duw ac holl galon. Rhowch wasanaeth ewyll ysgol fel i'r arglwydd nid i ddynion, oherwydd newiddoch y bydd pob un boed gaeth neu fydd yn derbyn tal gan yr arglwydd am baddaioni bynnag a wnawn. Chwi feistri, gwnewch yr un peth iddynt hwy, gan roi'r gorau i fygwth, oherwydd fe wyddoch fod ei meistr hwy a chwythau yn y nefoedd, ac nad yw yn dangos ffafriaeth. Wel nawr i ni ddod i ddiwedd adran heno, i ni wedi dechrau mewn gwirionedd ym Mhenod 5 ac adnod 18. Peidiwch â meddwi ar wyn, a fradlwnedd yw hynny, ond llanwer chwi ar ysbryd glân. I ni wedi gweld anogaeth a disgrifiad o berson yn llawn o'r ysbryd glân. Beth mae hynny'n golygu? Sut mae'n edrych? Ac i ni wedi gweld cyfarch ac annog ein gilydd mewn addoliad, ysbryd diolchgar bob amser, ysbryd ffindio fe, na ni, am bob dim i ddiw y tad yn enw'n harglwydd Iesu Grist, yr ysbryd diolchgar yna o hyd. Ac wedyn, ymostwm i'n gilydd, submit, chi'n cofio'n Saesneg, to one another, ymostwm i'n gilydd. Ac i ni wedi cael esiamplau penodol i'n helpu ni weld beth mae hwnna'n golygu. I ni wedi gweld y wraig, a'r gŵr, y plant, a'r rhieni, a'r ceithwas, a'r meistr. Beth mae'n golygu i ymostwm? Ac mae'n golygu bod ni'n gwneud ein dyletswydd ger bron Duw tuag at ein gilydd yn y sefyllfa ac yn y safle i ni wedi cael ein rhoi. Ac mae rhaid gofio nawr, fel ni wedi pwysleisio, mae anogaeth i Gristnogion yw hyn. Llythyr at yr eglwys yn Ephesus yw hwn. Bobl sydd yn greadigaeth newydd wedi ei geni o'r newydd. Nid dynion naturiol, nid rhywbeth mae dyn yn neud, nid rhyw ethics yw hyn i ni wneud yn ein erbyn hunain. Na, mae'n dod yn y bumed a'r 6 bennod yn dilyn popeth arall. Pobl sy'n nawr yn Crist ac yn gyfoethog ac yn gyfartal yn Crist. Rhai sydd wedi cael ei bywhau, wedi cael atgyfodiad ysbrydol yn barod yn Iesu Grist ac wedi dod i deulu Duw. Beth bynnag oedd eu cefndir nhw cynt. Maen nhw nawr yn brodyr ac yn chwiorydd yn Crist ac yn etifeddion, wrth gwrs, yn Crist. Ac i'r rheini, mae'r geiriau nhw'n cael eu rhoi. Felly, y plentyn sydd yn Gristion, y tad, y rhiant sydd yn Gristion, y wraig sydd yn Gristion, y gŵr sydd yn Gristion, y gwas sydd yn Gristion, a'r meistr sydd yn Gristion. Mae'n bwysig bod ni'n glir ynglyn â hynny. Pobl ydy ni sy'n cael ei disgrifio fel dieithiaid a phererinion yn y byd yma. Nid hwn yw ein dinas barhaus ni. Nid dyma'n cartre ni. Nid dyma'n ffix dy bod ni fel Cristnogion. Na, i ni ar daith, a mae'n cartre ni yn aros amdano ni yn nefoedd. Cartre nefoedd. Mae'r arglwydd Iesu yn diwedd yn paratoi lle ar ein cyfer ni. Ac felly ni'n cael ein hannog o hyd, wrth gwrs, i gadw'n golwg nid ar y pethau awylir, ond ar y pethau nawyl. I fod yn ysbrydol, ein meddwl, a'n ffordd o fyw. 2 Corinthiaid, 4:18. Dros amser, y mae'r pethau awylir, ond y mae'r pethau nawylir yn dragwyddo. Nawr, mae'r byd yn tueddu feddwl yn gwbl gros i hwnna. Mae pethau solid i chi'n gallu teimlo a gweld a synhwyro gyda synhwyro. Yna'r reality. Nage yn yr Beibl. Nage, dros dod ar hynna. Pethau sydd yn pasio ac yn dadfeilio ydyn nhw. A mewn wir, gyda'r amser, maen nhw'n
Maen nhw wedi yn hyn, maen nhw'n dadfeilio fel ni. Pasio maen nhw. Ond mae yna bethau o bwys tragwyddo. Pethau ysbrydol yn berthynas ni a Duw, reality Duw, wrth gwrs. Ysbryd yw Duw. A mae e'n para yn tragwyddo, wrth gwrs. A mae hwnna'n bwysig bod ni'n cofio hynny bob amser yn ein bywydau. Mae yna wahaniaeth mawr, mae yna fyd-olwg hollol wahanol gyda'r Cristion i'r sawl sy'n wrth i ymyl yn gwaith falle sydd ddim yn Cristion. Outlook, perspektif, hollol wahanol. I'r person sydd ddim yn Cristion, dim ond hyn yn sydd. So mae popeth yn sefyll neu'n syrthio ar beth allwn ni gael nawr. Mae rhaid i cael popeth nawr, mae rhaid i weithio nawr, achos beth sydd wedi ni. Ond nag i ni gwybod, na, daso trwyddo i ni. Deithiau beth yr union. Nid oes i ni yma dinas barhaus. Nid bod ni'n ddi-hyd, nid bod ni ddim yn wynebu'n dyletswyddau fel Cristnogion yn ein gwaith ac yn y blaen, yn ein llefydd ni, yn y gymdeithas. Ond nid yma yw popeth. Mae'n golwg ni y tu hwnt o hyd. Ac mae'n cyflwr presennol ni felly, beth bynnag yw falle bod e'n feichus, falle bod e ddim, falle bod e'n anodd ar hyn o bryd, falle bod e ddim. Ond mae dros dro. A nod mawr ein bywyd ni yw gwasanaethu yr arglwydd. A gogoneddu yr arglwydd. A plesio yr arglwydd sydd wedi'n cael ni. Ac wedi'n prynu ni. Ac wedi'n rhyddhau ni o'n pechod a'i waed. Wedi'n galw ni ato. Wedi'n croesawu ni. Ac fe fydd yn ein gogoneddu ni. Fe sydd yn paratoi lle wrth gwrs ar ein cyfer ni yn nef. Wel nawr ni'n dod at y meistr nawr. Unrhyw un gallwn ni gymryd i ehangu'r at yma bach nawr, unrhyw un sydd ar ryw fesur o awdurdod dwedwch. Yn yr amser y Testament Newydd, meistr oedd yn berchen ceithwas yw efo'n hyn. Ac fel o'n i'n dweud, bydde ddim llawer. Oedd lot fwy o gaeth gweision yn yr eglwys nag oedd o feistri. Mae hwnna'n ffaith am natur yr eglwys gynnar. Ond mi oedd yna rai, oedd Philemon, wrth gwrs, yn esiampl o un. Ond i ehangu fe i ni, wrth gwrs, gallen ni fod yn gyflogwr, gallen ni fod yn bennaeth, gallen ni fod yn reolwr, gallen ni fod yn athro, yn hyfforddwr, gyda rhyw fath o gyfrifoldeb dros eraill. A beth bynnag, mae yna egwyddorion fan hyn sydd i ni gyd fel Cristnogion, wrth gwrs. Beth bynnag ein sefyllfa gwaith. A dau cyntaf i ni'n cael i'r meistr nodau, chwi feistri, gwnewch yr un peth iddynt hwy. A dyma ni eto balans perffaith yr ysgrythur. Mae yna air i'r gwas, neu'r ceithwas, mae yna air i'r meistr hefyd. Oedd yna air i'r plant, oedd yna air i'r tadau hefyd. Oedd yna air i'r wraig, ond oedd yna air i'r gŵr hefyd. Mae'r balans yma. Dyw e ddim yn un ochro o gwbl. Ac mae Paul yn trin y meistr o Gristion fel pawb arall yn yr eglwys. Pechadur wrth natur, dyna i ni gyd nawr. Pechaduriau wrth natur, haeddi condemniad am ein pechod. I ni wedi methu, i ni wedi syrthio'n fer, o goniant Duw, reject i ni mewn gwirionedd. Seconds, wedi methu. Ddim yn dod lan i'r safon. Oedd y perthynas sydd ni'n gweithio yn y stampin, mae'n fwy yn chi rydw ifanc i bod beth yw hwnna, sy'n modd gwaith i'n aml o fe yn yr lawr yn y Seaside. Heddi, Quality Control Manager byddai'n rhywbeth fel yna, ond checo beth oedd yn second ydy, a wedyn, os o'n nhw ddim yn berffaith, cael ei roi'n eich hwnna. A'r bentwr arall, reject yn dyna. Wel, yn ein pechod, dyna ni'n ffws. Ond bod yr efengyl wedi trefnu ffordd i ni gael ei derbyn. Yn derbyn yn llawr, fel petai ni berffaith.
yn gyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. A mae'r un peth yn wir amdano ni gyd yn yr eglwys. Dyna'r peth. Mae'r un peth fan hyn am y meistr, neu'r ceithwas, neu'r gŵr, neu'r wraig, yr rhiant, neu'r plentyn. Ac felly, gwnewch yr un peth iddynt hwy. Hynny yw, mae beth fi wedi dweud wrth y gwas yn berthnasol nawr i chi y meistri. Sy'n neges wahanol, yr un peth yw e. Yr un peth. Felly, os oedd y gwas i ymddwyn gyda'r ofn a dychryn, perchedig ofn gen bron Duw, mae'r un peth yn gwmws y wir am y meistr wrth gwrs. Popeth mae'r meistr yn gwneud. Fel Cristion, fel gwas yr arglwydd, mae ei weithredu gyda pharchedig ofon. Nid yr ofon yma sy'n swatio wrth gwrs, ond pharchedig ofon. Hynny yw, ofon sy'n tarfu mewn cariad yw hwn, ofon peidio a fflesio yr arglwydd. Dyna yw parchedig ofon, ond ni ddim eisiau tramgwyddo ein harglwydd ni, ein crynwr ni, ein bigau ni, ein craig ni. Bod ni'n eisiau siomi yna, bod ni'n eisiau mynd yn roes i wyllus ar ein cyfer ni. Bod ni ddim eisiau gwneud niwed i enw'r efengyl a teyrnas Dduw. Bod gyda ni ofon, pethau fel yna. A ofon sydd yn tarfu mewn cariad at yr arglwydd ac at ei efengyl ac at ei achos unrhyw. Mae'r un peth i'r meistr neu i'r gwas wrth gwrs. A mae'n un plygrwydd calon. Dyna welson ni yn adnod 5 am y caethweision. Eifiad hewch mewn ofn a dychryn mewn un plygrwydd calon. Fel i Grist. Wel, mae'r meistr i fod i arwain, i fod yn feistr, trin ei was, mewn ofn a dychryn mewn un plygrwydd calon, fel i Grist. Gwmws yn peth, ni'n gweld? Gwnewch yr un peth iddynt hwy, gyda calon ddidwyll. Wrth gwrs, mae hyn yn wir am bopeth yn unig, fel Cristion. Yr un peth yn wir yn bob maes o fywyd. Un plygrwydd calon. Cymhellion didwyll, fel i Grist. Achos i ni gwybod, mae yn gweld y galon. Mae yn darllen y galon. Nid y wyneb, nid y wefus, wedi os yw hwnna wahanol, na, mae'n mynd trwy'r cwbl i'r galon wrth gwrs. Mae'n darllen ein calonnau ni. Dim ond y galon mae'n gweld. I ni do mewn fan hyn heno, i ni'n gweld yn gilydd wrth gwrs. Ac i ni'n gallu camddeall beth i ni'n gweld weithiau. Ond i ni'n dod i addoli a cheisio yr arglwydd. A pan mae'n gweld y galon. Dyna beth mae'n gweld, dyna'i ffocus wrth gwrs. Beth sydd yn y galon. Ac mae'n gofyn am ein plygrwydd calon. Bod na ddim plyg yn ein calonau ni. Dyna beth mae hwnna'n meddwl, bod yna'n agored. Bod dim byd yn cael ei gwato, bod dim byd yn cael ei guddio, dyna. Bod yn opt-out, yn agored ger i bron bod na ddim hidden agenda fel petai yn ein meddwl ac yn ein calon ni. Ac mae'r Cristion, wrth gwrs, yn gwybod hynny, ac mae'n awyddus i rodio yn y goleuni. Yn y goleuni. Cyn dod at Dduw, cyn dod at Iesu Grist, byddwn ni eisiau cuddion y tywyllwch, wrth gwrs. Cuddion y cysgodion. Rhag, dyna Iesu Grist yn dweud, mae pobl yn caru'r tywyllwch yn fwy na'r goleuni. Rhag bod eu gweithredoedd yn cael ei agor mas. A rhai yn dymuno aros yna wedyn. Ond pan mae gras Dduw ar laeth yn ein calonnau ni, ni fodlon dod i'r golau. Ni fodlon i'r golau fod. Chwilio fi o arglwydd, ac adnabydda fi. Gwer aws yno, bechod cyrdd. O gras Dduw yw hwnna. Sy ar waith y mywyd y Cristion. Ac felly, nid esgus o wasanaeth i ni'n mynd i roi wedyn ni. Dyna oedd y neges i'r gwas chi'n cofio. Ac falle beth sy'n cyfateb gyda'r meistr yn adnod 9, bod na ddim ffafriaeth, wrth gwrs. Bod na ddim ffafriaeth, neu derbyn gwyneb, allech chi gyfieithu fe, yn y ffordd i ni'n trin eraill. Respecter of persons yn Saesneg. Mae derbyn gwyneb yn dallu
person. Os ydyn ni'n derbyn wyneb, os ydyn ni'n dangos ffafriaeth, i ni ddall wedyn ni i y sefyllfa sydd o'n blaen ni. Ac mae derbyn wyneb yn golygu rhoi lle i bethau sydd ddim yn berthnasol i'r sefyllfa. Na beth yw derbyn wyneb, na beth yw dangos ffafriaeth. Falle bod yna berthynas yn perthyn i rywun. Falle safle rywun. Falle prydferthwch rywun. Rwy'n edrych yn neis. Faint o bobl sydd wedi cael job os maen nhw'n edrych yn neisach na rhywun arall. Falle cyfoeth. Falle cyfeillgarwch. Hynny yw pethau sy'n gallu englyn ffafriaeth chymryd, pethau sy'n gallu gwneud i berson hoffi rhywun arall neu cymryd at rhywun arall yn fwy. Ac os yw'r pethau yna ddim yna, mae'n gallu bod yn anffafriol i'r person yna. Falle bod ni ddim yn hoffi nhw, yr un peth. Bod ni ddim bod ffafriol, dyna di ffafriaeth yn natur ddynol yw hwnna. Ffafriaeth, derbyn wyneb. Ond mae Duw, wrth gwrs, yn ddi-dderbyn wyneb. No respecter of persons. Dyw'r pethau incidental yma ddim yn cyfri dim gyda fi pan ni'n dod o flaen Duw. Allwn ni ddim dadle, chi'n gweld gerbron Duw o mae mrawd i'n Gristion, wel diwrnod ddim yn helpu ti. Oedd yn had yn fam yn Gristion, diwrnod ddim yn gwneud gwaniaeth i ti. Na, ddim perthynas ddim yn gwneud y tro o gwbl. Neu'n safle ni yn y byd, neu'n prydferthwch allanol. Beth mae hwnna? Duw sydd wedi creu y byd cyfan yn ei holl prydferthwch. Pwy effaith hwnna yn ei gael arno fe? Deuteronomium 10:17 nawr yn ein atgoffa ni o hyn. It's bach yn hirach, sori am hynny. Oherwydd yr arglwydd eich Duw yw Duw y diwia ac arglwydd yr arglwyddi. Duw mawr, cadarn ac ofnadwy, nid yw dangos ffafriaeth, nac yn cymryd llwgwr wobr. Dyw e ddim yn derbyn wyneb. Felly, wrth gwrs, mae rhaid i ni beidio deltasiwn weithiau i feistr i rywun sy'n mewn awdurdod neu mewn lle i gyflogi falle i ddangos ffafriaeth. A mae rhaid peidio, wrth gwrs. Achos nid fel yna mae Duw yn tad ni. Nid yna beth yw'r isiw yn y gwaith, neu beth bynnag. Mae yna bethau pwysicach na hynny o lawer i'w ystyried. Ac wedyn ni, mae rhaid ni roi gwasanaeth ewyllysgan, wrth gwrs. Adnod 7, rhowch gwasanaeth ewyllysgan fel i'r arglwydd, nid i ddynion. A mae'r un peth yn wir am y meistr. Yn gwasanaeth yn ei waith neu hi, wrth gwrs. Mae rhoi gwasanaeth ewyllysgan. Dim dylfa'n nôl, dim begrydging, megis i'r arglwydd. Na'r allwedd o hyd, megis i'r arglwydd. Yn cadw'n ffocws ar yr arglwydd, neu meistr sydd yn yr erf. Fe, cadw'n golwg arno fe o hyd. I ni eisiau gwasanaethu'r arglwydd, a mae hwn eto yn egwyddor cyffredinol a dweud y gwir, i ni gyd. I ni eisiau gwasanaethu'r arglwydd fel ei weision, fel ei blant. Falle bod ni'n feistri deiarol, falle bod cyfrifoldebau mawr gyda ni, ond dim ots, i ni eisiau gwasanaethu yr arglwydd. Na'n gwaith ni, na'n modd ni, i ni'n awyddus i'w blesio fe nawr, mae gyda ni bwrpas uchel iawn fel Cristnogion yn y byd, ac yn ein gwaith, ac yn mor ran o'n bywyd ni. Ni eisiau blesio fe, i ni eisiau ennill y bellato fe, hyd yn oed. Bod pobl yn dod i'w barchu fe, ac ystyried i perthynas â fe. Trwy y ffordd i ni yn byw yn bywyd bob dydd hyd yn oed. Trwy hagwedd ni, at ein gwaith, ac at eraill. I ni eisiau bod pob clod ac ogoniant yn mynd iddo fe. Yn hopeth i'n gwneud. Ac mae'n bwysig i'r meistr, i'r ceithwas, i bob un ohono ni wrth gwrs. Ac wedyn, mae yna un peth penodol yn cael ei roi i'r meistri, nid yn bygwth. Pwy meistri, gwnewch yr un peth i fynd hwy, gan roi y gorau i fygwth. Ac gyda y ceithwas, falle nid esgus o wasanaeth, yn dyma.
yn yw pan oedd y bos oedd yn edrych bod nhw'n saco ac yn y blaen. Rhyw esgus yw plesio cadw pan mae'n gweld neu sylwi oedd ni'n neud y dda pan dwi'n edrych sy'n mot. Ond fan hyn nawr, nid bygwth gyda meistr. Mae yna sawl tentasiwn i berson sydd ag awdurdod. Lot o temptasiynau, wrth gwrs. Ond falle bod hwn yn un o'r mwyaf bygwth cam ddefnyddio awdurdod, os maen nhw chi, a sefyllfa. Nid dim ond nawr peidio bod yn greulon, gyda hynny'n berthnasol yn y Testament Newydd, ond yn gallu bod yn greulon iawn, chwipio, fi wedi sôn tro diwetha, curo, cam-drin y gweision, oedd hynny'n digwydd yn ofnadw. I ni'n cymryd yn ganiatawol, ni ddim yn sôn am hynny, mae hwnna'n basic, bod ni ddim, ond nid yn unig bod ni ddim yn cyflawni creulondeb, ond bod ni ddim yn bygwth yn byd chwaith, threatening. Ac mae ffordd i bygwth person, wrth gwrs, heb eich i godi bus. Gallwch chi bygwth person, neu i berson teimlo'n anghyfforddus iawn, a gwatio i hynny, sy'n rhaid chi godi bus atyn. Gallwch chi wedi gair gyda nhw, gallwch chi edrych. A mae rhaid bod yn ofalus iawn, y drychiad pas falle, ymddygiad swlff, brwsg, tuag at rhywun sy'n gweud bod chi'n cadw nhw yn ei lle. Look out, os ydych chi'n croesi y fi, cael nhw mas, cadw nhw lawr, beth bynnag. Rhoi hint falle o fygythiad, gallen nhw golli gwaith, gallen nhw ddioddau canlyniadau, gallen nhw gael ei dial arnyn nhw, os nad ydyn nhw'n gwneud fel ych chi'n gweud. Nid nawr wneud i gwaith, wrth gwrs, ond rhywbeth extra nawr, rhyw fygwth, bron fel blackmail. Rwy'n chi'n ofalus o'r els. Na fe. Mae rhaid i'r meistr o Gristion fydd yn dwy'n felly, unrhyw un sydd ag awdurdod, nid bygwth, nid dal bethau dros bobl. Mae hwnna'n greulon iawn yn ei hunan ond diwedd. Doedd dim hawliau deiagol gan y caeth weision yn yr amser yma, wrth gwrs. Oedd neb yn gallu mynd at yr undeb, oedd ddim siŵr beth i gael yn y dyddiau hyn. Ond mae'n feistr teg a chyfiawn yn y nef. A mae e'n gweld popeth, a mae e'n clywed. Wrth mae'r Beibl yn dweud wrthon ni. A mae feistr yn y nef. Mae chi ddwy enghraifft nawr Exodus, un gyfarwydd Moses a'r berth yn llosgi. Yr arglwydd yn dweud, rwyf wedi gweld a dyfyd fy mbobl yn yr aifft, a chlywed ei gwaedd o achos ei meistri gwaith. Chi'n cofio? Pan ofynnodd Moses y tro cyntaf i Pharo i gael mynd allan o'r aifft, beth wedodd Pharo? Pwy yw yr arglwydd? Pwy yw yr arglwydd? Mwyn o pwy yw e? Mae gormod o amser dyrein ar ei dwylo. Maen nhw'n saco. Gnewch chi bywyd nhw'n galetach. Gnewch chi bywyd nhw'n galetach. Nes bod yn annioddefol, wrth gwrs. Ond, oedd neb i ateb i Pharo, wrth gwrs. Oedd yn byd wrth ei gallu gwneud. Ond oedd yna reisir arall yn dod yn uwch. A mae wedi gweld, a mae wedi clywed ei gwaith o achos ei meistri gwaith, a hwn am ei doluriau. Wedyn ni ago i ddod i'r Testament Newydd, penod 5 a penod 4, clywch, mae'r cyflogau na thalasoch i'r gweithwyr a fedodd eich meisir yn gweiddi allan, ac y mae llefain medelwyr yn rhistiau arglwydd y lluoedd. Mae'n amlwg bod yna rai oedd Iago'n sgrifennu atyn nhw, mwyn a thebyg o gefndir i ddewyd, oedd yn Gristnogion, ond oedd nhw'n feistri, oedd yn berchnogion, tir ac yn y blaen. Ac oedd yn dal cyflog yn ôl. Ond oedd ddim yn ymddwyn yn iawn. Ac mae hynny'n dod trwyddo yn diwedd, yr agwedd yma yn epistol Iago. Nawr, gwrandwch chi. Chi'n meddwl bod neb yn gwybod? Chi'n meddwl bod neb yn sylwi? O, mae'n feistr yn y le. A mae'n gweld popeth. A mae'n gweld yr arian sy'n cael ei ddal yn ôl yn y sefyllfa yma. Ac wedyn ni, mae'n dweud wrth gwrs bod yna dal. Mae'n dweud un wrth y caeth weision, i edrych ymlaen at y dydd bydd yna wobr yn y nef i'r sawl sydd yn ffyddlon. Ni'n i gyd fel Cristnogion. Beth bynnag yn sefyllfaoedd, yna
rhywbeth i edrych ymlaen ato. Mae yna wobrwyon yn y nerth i'r rhai sydd yn ffyddlon nawr i'r arglwydd. Ac chi'n cofio yn adnod 8, oherwydd ddiwyddwch y bydd pob un o'i gaeth neu fydd yn derbyn tal gan yr arglwydd, am bad ei oni bynnag a wna. A fan hyn o'r te, fe wyddwch yn adnod 9 bod ei meistr hwy a chwythau yn y nerth. Eto mae pwyslais ar y nerth, a bod ni'n dod fel bron y meistr yn nefoedd. Fel gweision yr arglwydd, hynny yw, pob un o'n ni nawr, nid bod ni'n weision yn y byd, gweision yr arglwydd, i ni'n mynd i roi cyfrif iddo fe. Mae hwn yn bwysig. Mae'r ddisgeidiaeth yma'n bwysig. Mae dydd y farn yn bwysig yn ei hunan, wrth gwrs. Mae'n cael ei estyriso yn ein dyddiau ni, bod pawb yn mynd i ddod o flan Duw i roi cyfri am ei fywyd. Pawb, sef ots pwy un. Os beth yn cerdded, byddwn ni'n dod o flan yr arglwydd Iesu Grist, fel barnwr, y byw a meirw. Ac i ateb yn ôl y goleuni ni wedi cael am ein ymddygiad am perthynas ni gyda Duw. Os y'n ni wedi clywed yr efengyl, bydd rhaid i ateb. Y'n ni wedi cael y goleuni llawn os y'n ni wedi clywed yr efengyl. A byddwn ni'n atebol os nad y'n ni wedi cyfleidio yr arglwydd Iesu ac ymddiried ynddo fe. Ac mae yna chyddiaeth, iachawdwriaeth, bywyd tragwyddol, trwy ras a trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond wedyn, wrth gwrs, mae yna asesiad wedyn ni i'r Cristion. Asesiad gwahanol yw hwn i'r Cristion. Ac mi allwn ni anghofio hyn, ond mae'n bwysig iawn. Mae'n bwysig i'n bywydau ni fel Crisnogion nawr. Byddwn ni hefyd yn cael ei asesu am ei bywyd ar ôl y dod yn Cristion. Am ein ffyddlondeb i'r arglwydd fel ei blant ac fel ei weision ni. Yn ein bywydau ni, yn ein dyddiau ni nawr, yn y corff fel crediniwr. Ac mae yna sôn am wobr, wrth gwrs, tal a gwobr, gras yw ei gyd. Ond rhywsut mi fydd yna wobr yn nef, bod ni'n gallu dweud yn union beth fydd hynny. A dwi'n rhoi enghraifft i chi nawr o cyntaf Corinthiaid, pennod 3. Daw gwaith pob un i'r amlwg oherwydd y dydd a'i dengys. Mae'r apostolion a'r proffwydi wedi dod gyntaf, ac wedyn mae pawb arall yn adeiladu ar sail yr apostolion a'r proffwydi. Mae'n air arbennig i weinidogion, i arweinwyr ac yn y blaen, ond mae'r egwyddor i ni gyd. Bydd gwaith pob un fel Cristion yn dod i'r amlwg. Bydd y dydd y farn yn dangos hynny. Adnod 14, yn rhoi un adnod ar y tro. Os bydd y gwaith adeiladodd rhywun ar y sylfaen yn aros, caiff dal neu gwobr, gallai hwnna fod, a mynd ar ryw asesiad o'r gwaith ni, yn gwasanaeth ni i'r arglwydd fel Cristion. A mae yna wobrwyon i'w cael. Adnod 15. Os llosgi'r gwaith rhywun, caiff ddwyn y golled. Bydd y gwaith ddim wedi bod yn adeiladol ac o werth tragwyddol. Ond, nawr te, chi'n gweld mae'n Crisnogion o hwn, ond fe achubir yr adeiladydd ei hun, ond dim ond megis trwy dan. Bydd y gwaith ddim wedi bod o fawr o werth yn hermau tragwyddoldeb, y ffordd mae wedi byw ac adeiladu ar sail yr apostolion a'r proffwydi, a bydd ei hunan yn gadwedig trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Oedden ni wedi gweithredu yn ôl gair Duw. Oedden ni byw yn ôl egwyddorion gair Duw. Oedden ni'n niferhau i beth mae'r gair yn dweud wrthon ni. Oedden ni'n gwasanaethu'r arglwydd mewn ffydd. Mae hynna'n allweddol i bopeth i ni wneud fel Crisnogion, fel eglwys. Dim ots faint o sglein o ran y byd sydd ar beth i ni wneud, beth sydd yma yn y galon. Oedden ni'n wneud mewn ffydd. Oedden golwg ni ar yr arglwydd. Oedden golwg ni arno fe a'i blesio fe. Oedden golwg ni ar ei anrhydeddu fe. Gorau gallwn ni, beth bynnag i'n wneud. Bod mewn ffydd. Mae hwnna'n holl bwysig. A pan ni'n gweld gweinidogaeth Iesu Grist, chi'n gweld y peth sy'n cael argraff ar yr arglwydd Iesu.
ffydd. Ffydd. Ni welais gymaint ffydd naddo yn holl Israel, y mae dy ffydd wedi dathlu. Dy ffydd ath gadw. Chi'n sylwi? Sawl gwaith. Dyllenwch trwy Matthew, Mark, Peter, Ioan. A chi'n gweld e. Mae yna llwyddo yn bob peth i ni'n gwneud. Ac wedyn 2 Corinthiaid 5, ac adnod 10, oherwydd rhaid i bawb ohonom, yn Apostol Paul nawr, yn ddangos ger bron brawdle Crist, mwyn i bob un dderbyn ei dal yn ôl i weithredoedd yn y corff, tra bod ni yn y byd hwn, a'i da a'i drwg. Gallwch chi gymryd hwnna'n gyffredinol fel dydd y farn, ond hefyd i ni fel credinwyr hefyd. Rhai meddwl fe sydd eisiau bod yn gymeradwy, yn dderbyniol ganddo fe. Ac wrth gwrs mae perygl yn ei golli y ffocws yma a'r agwedd yma ar ein bywyd fel Cristnogion ar y ddeiar. I ni eisiau, pan o'r arglwydd, pan ni'n dod ger bron yr arglwydd, bod e'n hapus gyda'n bywyd ni fel credinwyr ar y ddeiar. A bod yn wobr a lawenydd i'w gael yn arbennig ger ei fron e. A chi'n gwybod beth? Oedd hyn yn gymhelliad pwysig iawn i'r arglwydd Iesu ei hunan. Dyna oedd yn ei gynnal ni hefyd. Hebreau 12, adnod 2. Mwyn y llawenydd oedd o'i flaen. Fe oedd efodd ef y groes heb ddiffygion, gan ddiastyru gwaith, ac mae wedi eistedd ar ddeheulaw goes y gyfan Duw. Sut oedd e'n cael ei gynnal i wynebu'r groes? Sut oedd e'n cael ei gynnal y fath warth, y fath elyniaeth, y fath anhegwch ac anghyfiawnder? Y peth oedd yn digwydd yn mor warthus, y bobl oedd yn codi lan yn ei erbyn e. Oedd e'n ffit i lychu, i lyfu dradau fel gyda, i fod yn y llwch o flaen i dradau. Dyma y sant, dyma fe. Ac mae'n cael ei gamdrwyn, mae'n cael ei boeri a'i giro. Mae'n warthus, mae'n ofnadwy. Mae'n mor anghywir, mae'n mor anghyfiawn, a mae'n mynd fel o'n. Fel oen, dim dial, dim bygwth, dim codi dod, a gweud i gael chi nôl am hyn. Na, mae'n gweddio drostyn nhw. O dad, maddo i fynd. Dwi'n ddim yn gwybod beth maen nhw'n neud. A mi gafon y baddeiant, a rhai o'r reina yna yn idd y Pentecost, wrth gwrs, yn cael baddeiant, yn cael gras, achos bod y tag wedi ateb ei weddi fe. A chi'n esiantro, sut ydych chi'n gallu gwneud hynny, te? Sut ydych chi'n gallu gwneud hynny? Mwyn y llawenydd oedd o'i flaen. Oedd gyda fe olwg y tu hwnt. Dyma'r egwyddor, dyma'r esiantro i ni gweld yn yr arglwydd Iesu ei hunan. O siwt i fyw y bywyd Cristnogol nawr, ar y ddeiar, pan mae'n galed, pan mae'n anodd, pan mae'n anheg, pan mae'n anghyfiawn, pan mae popeth yn mynd yn wrong. Mwyn y llawenydd oedd o'i flaen. Oedd e'n edrych yn bellach, oedd e'n edrych at y wobr oedd ei ddod. Oedd e'n edrych at cael mynd at y tad, a cael teyrnas iddo fe ei hunan, cael pobl yn dod i'w deyrnas hyn. A mae'r Apostol Paul yn dweud, fe wyddwch hyn. Fe wyddwch y bydd pob un yn derbyn tan. Ac fe wyddwch fod ein meistr hwy a chwythau yn unigol. Chi'n gwybod hyn yn yr Apostol Paul? Nid rhywbeth newydd yw hyn, nid disgeidiaeth newydd, nid deithoch chi nawr. Atgoffa chi ydw. Rhywbeth elfennol, sylfaenol. A mae'n bwysig i ni byd o colli golwg ohono fe. Ac mae'n dod yn ôl i orffen at y persbectif trafwyddol, yn dweud. Ynglyn â'n bywydau ni yn y byd hwn. A popeth yn y byd hwn dros dro. Mae'n hamgylchiadau ni yn y cnawd dros dro. Boed ni'n geithwas, neu'n feistr, neu beth bynnag yw e. Dyma'r adnod geson ni ar y dechrau, dros amser, dyma'r bethau y wyliau, ond dyma'r bethau na wyliau yn dragwyddol. A chi'n gwybod mae hyn yn allweddol fel gobaith a cysur y Cristion.
Mae'n allweddol ni. Os mae dim ond yn y byd yma i ni'n gobeithio, ni yw'r fwyaf triennus o ddynion, meddwl y Apostol Paul. Achos gall bywyd y Cristion fod yn anodd iawn, iawn. Oedd e'n gwybod beth oedd e'n dweud yn dod. Beth sy'n ni'n byw yn Gogledd Corea? Beth sy'n ni'n byw yn Eritrea heno? Neu'n Afghanistan? Fyse bod yn Cristion yn yr wyl gwybod, yn anodd iawn iawn. Ond dros drwy mae. Dros drwy mae. I ni'n ddieithriad ac yn beryg union a daith. I wlad sydd well i fyw. Ac mae'n agysur mawr, chi'n gweld, a mae hwn yn wir i ni nawr, nid dim ond gyda sefyllfa o yn gwaith ni dwedwch, neu yn geithwas, neu'n rhydd, neu sefyllfa yn bywydau ni, mae'n wir am hynny. Nid dim ond sefyllfa hwyr a graig, neu plant rieni, ond yn gyffredinol. Ond un amgylchiadau ni'n anodd ar hyn o bryd. Oes na anawsterau mawr yn eich bywyd chi ar hyn o bryd. Cofiwch mai dros dro yn gyd. A cofiwch y llawenydd sydd o'n blaen ni. A ddiechyd trwm dros dro mae. Dros dro mae. Erledigaeth ni wedi sôn yn y rhai sy'n cael ei herlyd. Mae'n berthnasol nawr yn Nwyrain Ukraine. Maen nhw wedi bod yn cael ei herlyd. Ac os maen nhw'n ofni yn fawr, os bydd Rwsia'n dod mewn yn fwy o erledigaeth. Maen nhw'n mynd nôl i'r hen ddyddiau. Ac maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n mynd nôl iddo fe mewn yn anodd. Pan chi'n gwybod beth yw e. Ni'n gweddio dros nhw. Ond eto i gyd dros nhw mewn. Dros nhw mewn. Dwi ddim yn dragwyddo. Dwi ddim yn dragwyddo. Mae'r neb yn dragwyddo. Mae'r gogoniad sydd i ddod yn dragwyddo. Mae'r gwynfyd sydd i ddod yn dragwyddo. Ac yn cael glas ohono fe nawr. Ac wrth sôn am y meistr yn y nef, ni'n cael ein atgoffa. Fyna mae'r reality pennaf. Fyna mae'r reality parhaol. Newid a dadfeilio am pethau y byd hwn. Cwpl o nodau offen, Philippiau 3, oherwydd yn y negoedd y mae yn dinasyddiaeth ni. Ac oddi yno hefyd ar y ddim yn disgwyl gwaredwr, sef yr arglwydd Iesu Grist. Fyna mae rhaid i'n ffocws ni i fod ar yr arglwydd Iesu sydd yn nef, wrth gwrs, sydd ar y heilog Duw. A dyna sydd yn nodweddu pobl ffydd meddwl y llythyr at y Hebreaid. Yn y bennod fawr, 11, mae chi adnod 10, oherwydd Abraham, yr oedd ef yn disgwyl am ddinas ac iddi sylfaeni. A Duw yn bensaer ac yn adeiladu iddi. Mae'r sylfaeni yn cael ei hysgwyd yn Cierdd ar hyn o bryd. A mae yna ddinasoedd eraill yn cael ei hysgwyd wrth gwrs. Ond mae yna ddinas a sylfaeni tragwyddol yn Jerusalem nefol wrth gwrs. A fyna oedd disgwyliad Abraham, pasio trwyddo oedd y fyny, ond oedd gyda'r ddinas oedd e'n ymgyrraedd tuag ati ac yn disgwyl amdani. Ac 16 wedi ni. Y gwir yw ei bod yn dyhau am wlad well, sef gwlad nefol. Dyna pam nad oes ar ddew gywilydd ohonynt, nad o gael ei alw yn ddew iddynt, oherwydd mae wedi paratoi dinas iddynt. Mae hwn yn hyfryd dwi'n credu. Pwy fath o bobl sy'n cwilydd gan ddew ohonyn nhw? Pobl sy'n edrych at y wlad nefol. Pobl sydd ei ffocws ar y wlad nefol. Mae hwn yn her i ni. A mae'n yn atgoffa ni. Falle bod eisiau ffocws yn rhywun eto, sydd nawr, ar y wlad nefol. A fynd dinasyddiaeth yn y nef. Mae'n hyfryd. Dyna pam os ganddo fe ddim cwilydd ohonyn. Yn cyfnadu sydd Duw a cwilydd ohonyn ni. Yn gweud bod ni'n blant i Dduw ac yn gredinwyr ond bod yn ffocws ni ar y ddeiar neu gyd. Pennau ni lawr o hyn. A bod yn golwg ni ar y ddinas nefol, ar y wlad nefol. Bod yn ffocws ni fyna. A fyna yw'n byw yn bywyd yn y byd. Achos bod y ffocws fyna. A bydd e'r cwilydd ohono ni wedyn ni. A mae rhaid i ni gyd i gofio hyn. Gwysio'n meistri pwy bynnag i ni, beth bynnag ein awdurdod neu reidio. Ni'n cael ein calwnogi fan hyn, ein hannog i gadw'n lliged ar yr arglwydd.
ar y meistr yn y nef. I ni'n ymddarostwng i'n gilydd yn yr eglwys mwyn ein wasanaethu fe. I ni'n gwneud yn dyletswydd yn y gwaith, yn ein bywyd, bynnag yn dyletswydd, mwyn ei blesio fe. Ac wrth gadw ein llygen, ein ffocws arno fe, mewn amgylchiadau presennol ni, maen nhw'n real iawn, wrth gwrs, yn gwadu hynny, ond dyn nhw ddim ar un persbectif wedi ni. Dyn nhw ddim ar un golwg. Ond ni'n cofio bod nhw'n drosto a bod yna lawer gwell i ddod. A mae hynny'n gallu cadw ni wedyn rhag glynu gormod ym mhethau y byd hwn. Boed e'n eiddo, boed e'n statws ac yn y blaen. A mae'n cadw ni rhag digaloni gormod pan mae'r amgylchiadau mynd yn anodd. Mae'r gogoniant i'w enw. Amen. Rwy'n ni droi noten at yr enwyn o'r dda heno. Popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i, popeth mae'r byd yn brwydro i gael. Pethau'n elw fi nawr yn golled sydd, gwastraff yw i gyd, ers ennill Crist. Diolch o adrwydd am dy air ni heno eto. Diolch i ti am yn helpu ni ddeall beth yw ymostwng i'n gilydd ac i gyflawni yn dyletswydd o adrwydd yn ein bywydau, yn y cartre, yn y priodas, yn y gwaith. Diolch am yr help o adrwydd. Beth wyt ti yn galw ni iddo fe fel dy blant ac fel dy bobl. Ac o adrwydd helpa ni i wneud pob peth megis i'r arglwydd.
Plis helpa ni arglwydd i fyw yn bywyd gyda tŷ yn y darlun o hyd. Mae fe ni'n gallu colli golwg ar hwnna yn aml. Plis helpa ni yr wythnos yma nawr o arglwydd i gadw'n ffocws ar y tŷ ac ar hwy ni, fel dy bobl, fel dy blant, fel etifeddion yn nef. Ac o arglwydd helpa ni bod yn debyg i'r arglwydd Iesu yn ei agweddedd o arglwydd yn wynebu beth wynebodd efo'n mwy ni, mwyn y llawelydd oedd o'i blaen. Diolch am yn atgoffa ni o hyn arglwydd, diolch am yr efengyl, diolch bod ni'n blant y gobaith nawr, diolch bod ni ar daith i wlad sydd well ei fyw. Diolch bod ti'n paratoi lle gogon neddus ar bendigedig ar ein cyfrwng. A diolch na chael ni ddim colli yr etifeddiaeth sy'n cael ei baratoi i ni yn y nef yn yr arglwydd Iesu Grist. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a gosod gyda ni. Hyd nes y dan.